Vana va nga Salvador na Romene loko va ta va sukile na va ya le a Rustenburg ka maluma Dalit. Va te loko va suka le va khaluta hi Soweto la ti kumekaka kona. Hi loko hi sungula ku va hi ba ti-news ta lomu baro bya Muhalasi, hi loko va ni byela va va he buti leha nghozi leyi nga humelela Betinya u yi tiva wena. Hi loko ni va vutisa vafana va nga ni ku ya ku yini, va ku a Betinya humeliwe hi nghozi ya macheliwa hi nenge lowa postisa na a postile. Ni va loko i makhadi Betinya, a ni kombela leswaku hinkwenu vahanyi va baro bya Muhalasi a fambi Betinya mi nga si ku twela vusiwana, hi ku na yena a nga mi tweli vusiwana ka mahali kobra maxapa a hakelisa ni mikwama ya swimati, kambe namuntlha swi ku helelile. A hi ku byela hi vahanyi va baro bya Muhalasi hi ku hi nga tshika timhaka ta ku delela makiliyenti na u nga yingeli. A wu delela Betinya, a wu delela ka maxapo, a wu delela Betinya, a wu delela ka maxapo, kambe namuntlha swi ku helelele, kambe namuntlha swi ku helelele. Wena Betinya swa ka u na ngqondo na swi vona hi nkava nga ku chayisa hi movha na wa ha tshama xilungwini, va va ku hakela mali ya semi-doge, u teka mali hinkwayo u dya yi hele hi ku tswetu ingi hi loko wo dya mabixikoto. A lexi nga ni hlamarisa leswaku hi timali na u tswetswekile ku ya kanyela xiyindlwana xa swibye xa un'wana wena karhata no famba ya ka yindlu ya nhlanga u ku tlhela u beka ni xanela. A nkama va nga ku chayisa hi movha Betinya va va ku tela ni wusiwana, va ku nyika mamuleta lawa ku loko famba a moenca hi ku tideketa ku amba ni mimola, kambe hi ku rhandza ngopfu mali Betinya u teka mamuleta u xavisa nge hi loko ka samba ku swekela mali brawuda. Namuntlha khombo hi byo byi nga ku nghenela leswi a hi swi tivi swa ku ta hanyisa ku yini, kambe ngoma hi yona leyi Betinya yi twaka yi dzinsaka hi ndlela ya ku hlamarisa ni likina. A lexin'wana njha ku endlela xo ni Betinya a ni dya ku zama ku va ni ku vatlela nenge wena hi ximate a ku u ta pfunetela lowun'wanyana. Ni kombela leswaku u famba u ya byela ni vaxoferi hinkwavo lava hambaka xapa la baro bya Muhalasi laha swa ku va tshika timhaka ta ku loko va pakela laha dirayivheni lahaya va pakela ke hi loko va pakela makhokho ni laha mhaka leyi enceka laha dirayivheni a ni yi juni. Ni kombela leswaku a moya lawufi. A mhaka yin'wana hi leyi mawisi malumu wa nga ntoli wa ka hungwana n'wina xapa byi talile. A lexi mbenyana njha ku byela xona xa ugamu Betinya hi lexi, a ni kombela u ya byela muyisani wa mbenyana kumekaka laha dirayivheni laha ti enceka fixikali lahaya wa ku rhandza ku yambalanyana xilembe xa nkepsi wa tima no ka ni nga mu tivi ku byaka hikuva ni ta mu hlaya hi vito swa nga tshika ku ti enca fixikali laha dirayivheni lahaya, hi ku loko ni ta mu nghenela ni ta twa ku vava. Hinkwenu vahanyi va baro bya Muhalasi ni kombela leswaku mu xava CD bya ka The Best Manuna muhanyi wa kwereta ra vudozi a sella a kola baro bya Muhalasi la hi yena mi telaka ni ngoma leyi mu yi twaka yi baka hi ndlela ya ku hlamarisa swinene. A hi kineni vahanyi va baro bya Muhalasi. Wa twa, wa twa, wa twa.